Les fables de La Fontaine. Jupiter et les tonnerres. Jupiter voyant nos fautes, dit un jour du haut des airs: remplissons de nouveaux hôtes les cantons de l'univers, habités par cette race qui m'importune et me lasse. Va-t'en, Mercure, aux enfers. Amène-moi la furie, la plus cruelle des trois. Race que j'ai trop chérie, tu périras cette fois. Jupiter ne tarda guère à modérer son transport. Ô vous, roi, qu'il voulut faire arbitre de notre sort, laissez, entre la colère et l'orage qui la suit, l'intervalle d'une nuit, le dieu dont l'aile est légère, et la langue a des douceurs, alla voir les noirceurs, à Tisiphone et Mégère. Il préféra, se dit-on, l'impitoyable Alectone. Ce choix la rendit si fière, qu'elle jura par Pluton que toute l'engeance humaine serait bientôt du domaine des déités de là-bas. Jupiter n'approuva pas le serment de l'Homénide. Il la renvoie. Et pourtant, il lance un foudre à l'instant sur certains peuples perfides. Le tonnerre, ayant pour guide le père même de ceux qu'il menaçait de ses feux, se contenta de leur crainte. Il n'embrasa que l'enceinte d'un désert inhabité. Tout père frappe à côté. Qu'arriva-t-il? Notre engeance prit pied sur cette indulgence. Tout l'Olympe s'en plaignit, et l'assembleur de nuages jura le Styx, et promit de former d'autres orages. Il serait sûr. On sourit. On lui dit qu'il était père, et qu'il laissa, pour le mieux, à quelqu'un des autres dieux d'autres tonnerres à faire. Vulcane entreprit l'affaire. Ce dieu remplit ses fourneaux de deux sortes de carreaux. L'un jamais ne se fourvoie, et c'est celui que toujours l'Olympe encore nous envoie. L'autre s'écarte en son cours. Ce n'est comment qu'il en coûte. Bien souvent même il se perd, et ce dernier en sa route nous vient du seul Jupiter.